Je roulais seul sur cette départementale déserte, un ruban d'asphalte oublié qui semblait s'enfoncer dans les entrailles de la nuit. Les phares de ma voiture perçaient à peine l'obscurité épaisse de la campagne, révélant des arbres squelettiques qui défilaient comme des spectres. Il était précisément 3h10 à 7 du matin, l'heure où le monde appartient aux ombres. À l'intérieur de l'habitacle, la radio diffusait un morceau de jazz feutré, une mélodie mélancolique qui m'aidait à rester éveillé. Soudain, un grésillement strident, presque douloureux, a déchiré le silence protecteur. J'ai tourné le bouton de fréquence frénétiquement, mes doigts glissant sur le plastique froid, mais aucune station ne répondait plus. Le vide hertzien était total. Puis, du cœur de ce chaos sonore, une voix a jailli. Elle était calme, plate, totalement dénuée de toute émotion humaine. Elle a annoncé, avec une précision chirurgicale, un accident mortel sur la route 42. Elle précisait qu'un homme de 34 ans y perdrait la vie dans quelques minutes seulement. J'ai ri nerveusement dans le vide, tentant de me convaincre qu'il s'agissait d'une farce radiophonique de mauvais goût, un canular pour routiers fatigués. Pourtant, 3 kilomètres plus loin, la réalité m'a frappé de plein fouet. Les gyrophares bleus des ambulances ont balayé mon pare-brise de leurs éclats électriques. Un véhicule était encastré contre un chêne centenaire, le métal tordu comme du papier. Les secouristes s'affairaient autour d'une carcasse fumante dans un balai macabre. J'ai coupé la radio, les mains tremblantes sur le cuir du volant, le cœur battant contre mes côtes. Le silence de la voiture était devenu pesant, presque solide. 10 minutes plus tard, sans aucune intervention de ma part, l'autoradio s'est rallumé tout seul. La même voix a commencé à énumérer une liste de noms, chacun suivi d'une heure précise, comme un inventaire de morgue. À chaque annonce, le décor défilait et invariablement, je croisais le chaos des secours. Ma gorge s'est nouée. Ce n'était plus une simple émission, c'était un compte à rebours vers l'abîme. Chaque nom prononcé résonnait comme un glas. J'ai tenté désespérément d'éteindre l'appareil, d'arracher les câbles, mais le bouton restait bloqué, soudé par une force invisible. Soudain, la voix a changé de ton. Elle s'est faite plus proche, plus intime, comme si elle était assise juste derrière mon siège. Son souffle Elle a prononcé mon nom complet. Un frisson glacial a parcouru ma colonne vertébrale, tandis qu'une sueur froide inondait mon dos. Elle a annoncé mon propre décès dans 11 minutes exactement. Paniqué, j'ai écrasé l'accélérateur, le moteur hurlant de douleur dans la nuit noire. Je voulais fuir ce destin, distancer la voix. Le GPS n'affichait plus qu'un écran noir, un vide numérique absolu. Mon téléphone, posé sur le siège passager, ne captait plus aucun réseau, me laissant seul face à ma sentence. La voix murmurait désormais le temps restant avec une régularité de métronome, 8 minutes. La route semblait s'étirer à l'infini, sans aucun panneau, sans aucune intersection pour m'échapper. L'aiguille du compteur s'affolait. À 3h58, une silhouette sombre est apparue brusquement au milieu de la voie, immobile comme une statue de jet. J'ai pilé de toutes mes forces, les pneus crissant violemment sur le bitume dans une plainte déchirante. La voiture a dérapé, l'arrière chassant vers le fossé avant de s'immobiliser dans un fracas métallique assourdissant. Le silence qui a suivi était plus terrifiant que le bruit. La silhouette n'était plus là, évaporée dans la brume. Dans l'habitacle dévasté, la radio a grésillé une dernière fois. La voix a repris, presque douce, temps restant, 1 minute. Merci d'avoir écouté la radio des morts. Une ombre épaisse a commencé à envelopper mon champ de vision, grignotant la lumière du tableau de bord. Mes paupières sont devenues lourdes, insupportables. Le noir est devenu total, et le silence de la radio est devenu le mien. Tout s'est arrêté. La fréquence est tombée à 0. La nuit m'a finalement réclamé, m'emportant loin de la route, loin du temps, loin de la vie.